sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. DKNY Be Delicious parfüüm naistele 30 ml. Puhtusest ja värskusest lõõmav Be Delicious parfüüm sobib täiuslikult kandmiseks eelkõige päevasel ajal. Sõltuvust tekitava aroomi muudavad elavaks lisaks õunale, maikellukesele, kannikesele, kreibile ja magnooliale ka tuberoos, roos, muskus, sandlipuu ja liilia. Be Delicious on parfüüm, mis sobib ideaalselt naturaalseid ja värskeid aroome otsivale naisele. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.